Francesco Morici, terzo, secondo Fabio Lucchese, primo Francesco Castello. Classe E1 Italia, 1600. Secondo classificato Filippo Craparotta. Primo Novara, Vincenzo Novara. Primo e secondo, primo e secondo, primo e secondo.